Roedd llawer o bobl yn cerdded gyda Iesu. Dyma fo'n troi atyn nhw a dweud, os ydy rhywun am fod yn ffrind i mi, rhaid i mi ddod yn gyntaf yn ei fywyd. Mae rhaid iddo feddwl o ddifri os ydy o am fy rhoi i o flaen pawb arall. Meddyliwch am rhywun sydd am adeiladu tŷ. Yn gyntaf mae yn cyfri ei arian i weld os oes ganddo ddigon i allu gorffen y gwaith. Gwell iddo beidio a dechrau'r gwaith os nad oes ganddo ddigon o arian i orffan. Mae brenin doeth yn siarad efo dynion clyfar cyn meddwl mynd i ymladd yn erbyn byddin arall. Os oes ganddynt mwy o filwyr na fo, gwell ydy bod yn ffrindiau efo nhw. Mae'n bwysig iawn meddwl cyn gwneud unrhyw beth na fedrwch chi orffen. Cofiwch chi felly, na fedrwch chi fod yn ffrindiau i mi, ond ni bai eich bod yn fy rhoi i o flaen pawb a phopeth arall.